Okay, sabali pa nga report niya hintay alawaten menor de edad iti syudad ti Batak pimusay kalpasan na aksidente. Anat na pasama ka dito hintay man iti PNP Batak kini Idol Lawrence. IFM News. IFM News. Police report. Inalaaga ni Police Captain Angeline Aguinaldo, manginadaulo ti WCPD Section ti PNP Batak, dagiti amin ang naganak nga dati responsibilidad da kadagiti anak da nung kastang agmanmaneho da na kunana da ito'y kalpasan na pimusay iti may sa lalaki nga agtawin iti sangapulo ket inem iti paset na iti barangay Biloka iti syudad ti Batak iti na minsan arabii kalpasan ana desgrasya basar ti report ket nakita dagiti testigo ada ito'y nga ubing ket nag-superman ang nagmaneho ken binirit na iti silinador ti motor na ket ditan ana pasamak ti insidente na amuan asaan na nagusar ti helmet iti biktima iti nakamames nga aksidente. Dati kanu ubing naglilibas nga nakiinom. So siguro idi agawi doon nag-superman executing motor trick kunada dito Superman. Tapos timo na nga nabanggana kotse bago di jay concrete nga balay nga mo tagigyan abandoned house. So timama jay ulo na base ka di jay physician na attending physician na major head injury ti napasaran na nga sugat. Kapo iti pasama ket paigitan pa iti PNP Batak iti panangisayang kadda iti checkpoint ken kastapayen iti mangted adal kadagiti naganak. Para iti IFM News, Idol Lawrence Martinez, Tatak, RMN.